Yog tias koj yog ib tug me nyuam ntsuag no ces nco ntsoov na, tawm rooj muab koj txoj kev nquag ua ntej na, es koj mam lawv qab. Yus tawm rooj plaws yus nco ntsoov yus yog ib tug me nyuam ntsuag lawm ces yus nquag nquag tshaj plaws. Yam twg yus ua tau yeej meem ua, ua tsis tau yeej meem xyaum na, es luag thiaj nyiam yus, luag thiaj hlub yus, yus thiaj li muaj txoj kev vam meej, yus thiaj li muaj cib huem, yus thiaj li mus tau rau tom ntej, txhob toob nkeeg na. Kuv tsis paub hais tias me nyuam ntsuag ntawm nej tus kheej nej zoo li cas, tab sis mas kuv ib sim neej no kuv tsis ntshai tshwb khueb li os. Kuv ncauj lus tsawg tsawg xwb. Kuv mus txog luag tej vaj tej tsev, lossis kuv nyob hauv vaj hauv tsev kuv nquag nquag kawg, tsis yog kuv xav xav nquag. Yuav tsum rau rau siab es yus thiaj li muaj cib huem, luag tej thiaj li pub yus muaj cib huem ciaj na. Me nyuam ntsuag, yog koj tsis rau siab, koj tsis siv zog, koj tsis nquag, ces koj ciaj tsis tau os. Luag tej tsis muab cib huem rau koj, vim rau qhov twb tsis muaj leej twg txhawb nqa koj. Koj tseem tsis nquag, koj tsis noog lus, koj tseem toob nkeeg, koj tseem quav yeeb quav tshuaj thiab, ces luag tej haj yam rhuav yus, luag tej haj yam ntxub yus, luag tej haj yam tsis pub yus muaj cib huem ciaj, haj yam tsis muaj cib huem pub rau yus mus khwv nyiaj, ces yus lub neej haj yam tsis zoo na. Ces yuav tsum nquag nquag tshaj plaws. Tsis yog yus xav nquag, yog yus kuam yus nquag rau rau siab es kuam yus nquag kuam siv zog xwb. Qhov tseeb tiag hauv lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg nom moj nquag. Kuv haj tsis toob toob nkeeg hab las, kuv haj tsis xav xav nyob thiab las na. Thiab tsis tas li ntawd kuv haj tsis xav xav cav ncauj thiab las, kuv haj tsis xav xav thab plaub, kuv haj tsis xav xav caij tsheb ya ntxhi puag nram tej, ua me plaub hau ntxeev lees ntxeev lees tom qab, kuv haj tsis xav xav tham ob peb tug hluas nkauj. Muaj leej twg tsis xav na, xav ho. Tab twb tsis muaj leej twg txhawb nqa yus, twb tsis muaj leej twg los nrog yus nres thaum yus muaj plaub muaj ntug, tsis muaj leej twg los txhawb nqa yus rau thaum yus txom nyem, ces yus haj tsis kawg nquag nquag xwb las na.